ជំរាបសួរលោកនាយកលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាតាមសាលាមួយមួយហើយកន្លងមកលោកគ្រូអ្នកគ្រូប្រកាសចិត្តដឹងហើយនៅផែនការប្រតិបត្តិមែនទេនៅតាមសាលាមួយមួយគឺតម្រូវឲ្យធ្វើផែនការយុទ្ធសាស្ត្រហើយនិងផែនការប្រតិបត្តិបាទផែនការយុទ្ធសាស្ត្រគឺមានរយៈពេល5ឆ្នាំផែនការប្រតិបត្តិគឺមានរយៈពេលតែ1ឆ្នាំទេមានផែនការប្រចាំឆ្នាំរបស់យើងអញ្ចឹងនិយាយពីផែនការប្រតិបត្តិប្រចាំឆ្នាំ2024នេះ2024នេះគឺផែនការយុទ្ធសាស្ត្រគឺនៅមិនទាន់ជាក់លាក់នៅឡើយទេគឺមិនទាន់បានទទួលការណែនាំពេញលេញនៅឡើយទេគាត់ធ្វើផែនការយុទ្ធសាស្ត្រសម្រាប់ផែនការប្រតិបត្តិគឺឆ្លងកាត់ការណែនាំច្រើនដងហើយឥឡូវនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញមកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអំពីផែនការប្រតិបត្តិប្រចាំឆ្នាំ2024នៅចំណុចខ្លះៗដែលខ្ញុំបានដឹងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងផែនការប្រតិបត្តិហ្នឹង បាទហើយចំណុចខាងលើអីហ្នឹងធម្មតាទេបងប្អូនគេឲ្យដាក់រូបតែអីចឹងយើងដាក់តាមគេតែអីទេហើយបងប្អូនចង់ដូររូបឧទាហរណ៍ថាបើសិនជាមានរូបស្រាប់អញ្ចឹងបងប្អូនចង់ដូរបងប្អូនចុចលើរូបមួយហើយបងប្អូនចុចលើនេះហ្វឺម៉ាត 2 នេះចុចលើមួយនេះក៏បាទបាទចុចលើមួយនេះក៏បានចុចលើមួយនេះក៏បានដែរប៉ន្តែចុចលើមួយនេះគឺនេះចុចលើមួយនេះវិញចុចលើមួយនេះគឺពិបាកបន្តិចអញ្ចឹងយើងចុចលើមួយនេះវិញមក hay bóng ổn chỗ tự lại xem phim đi máu bóng ổn chạy lưu picture nhưng mà hay bóng ổn chạy vật offline nhưng bóng ổn rô rụp hiệp mà đạm vào và rô rụp hiệp mà đạm mất cứ bà này ok chân bóng ổn lại đồ bàn tặng năng hay mà đóng nó cứ tâm bất kì bóng bình oi sạp thì dừng bạch nì tí dừng bạch thử ấy tí lấy nít dừng còn là mơ mơ biết thức ở bà này អត់មានបញ្ហាទេណាហើយកន្លែងនេះអត្រាពិតចូលរៀនថ្មីអត្រាពិតនៃការសិក្សាបងប្អូនដាក់តាមជាក់ស្ដែងរបស់សាលារបស់បងប្អូនសូចនាកអីបើសិនជាបងប្អូនអត់ចេះគណនាសូចនាកអីទេអញ្ចឹងចាំបងប្អូនជួយខមមិនខាងក្រោមវីដេអូមកចាំខ្ញុំបោះឯកសារនឹងទៅឲ្យរបៀបគណនាហ្នឹងណាអូខេហើយមើលអត្រាឆ្លងភូមិអត្រាអីហ្នឹងគឺមានទាំងអស់ ត្រាឡើងថាទី1អត្រាឡើងថាទី2បាទអត្រាត្រួតថ្នាក់អត្រារបស់បងមានទាំងអស់ហ្នឹងបាទហើយបងប្អូនរៀបចំមកហើយកុំភ្លេចរើសអាខាងមុខស្ថានភាពនឹងផងណាតើវាអាចទៅរួចសម្រេចបានអាចទៅរួចឬក៏មិនបានសម្រេចតាមចំណុចដើមនេះបងប្អូនមើលជាមួយសម្គាល់ខាងក្រោមនេះចុះបាទការគ្រប់គ្រងនិងដឹកនាំសាលារៀនអញ្ចឹងបងប្អូនអាចកូពីយកបានកន្លែងហ្នឹងណាកូពីយកពីឆ្នាំចាស់មក កូពីមកដាក់មកអីទេប៉ុន្តែសូមឲ្យកែសម្រួលខ្លះៗពេលយើងចុចកូពីមកយើងត្រូវយកទាំងអស់ទេអូខេហើយចូលដល់សិក្ខាកម្មនឹងចំណុចដៅរបស់សាលារៀនអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងខុសពីឆ្នាំមុនដោយសារគឺផ្ដោតអារម្មណ៍គេផ្ដោតទៅលើស្តង់ដារទាំង5របស់សាលាគំរូអូខេអញ្ចឹងស្តង់ដារទី1គឺលទ្ធផលសិក្សារបស់សិស្សអញ្ចឹងយើងដើរទៅ បាទកន្លែងនេះអូខេអត្រារបស់បងកន្លែងនេះខ្ញុំអត់ទាន់បានដាក់ភាគរយដែរបាទកន្លែងនេះតាំងពីត្រូវដាក់ភាគរយអញ្ចឹងណាបាទយើងដាក់ភាគរយអញ្ចឹងមកនេះអត្រាត្រួតថ្នាក់អត្រារបស់បងឯងយើងដាក់ភាគរយអញ្ចឹងមកបាទមកខាងក្រោមនេះដាក់អស់ហើយផ្លិច2មិញហ្នឹងបាទហើយសិស្សនេះទេ ABC អីហ្នឹងបងប្អូនមើលនៅក្នុងនេះណា សិស្សដែលមានទេ ABC ហ្នឹងគឺបងប្អូនមើលនៅក្នុងតារាងពិន្ទុតាមមុខវិជ្ជាពេលយើងធ្វើរៀងរាល់ចុងឆ្នាំគឺតែងតែធ្វើណាតារាងពិន្ទុនេះអញ្ចឹងយើងមើលហើយយើងបូកតាមថ្នាក់ហ្នឹងទៅ គណិតវិទ្យាមានទេ A មាន B C ប្រមាណយ៉ាងម៉ោបាទហើយអានថ្នាក់ទី3ទី6ហ្នឹងបើសិនជា បងប្អូនអាចបានស្មានសិនទៅប៉ុន្តែចាប់ឆ្នាំថ្មីទៅបងប្អូនត្រូវធ្វើទៅដំណើរការបង្រៀននឹងរៀនបាទស្តង់ដារទី2គឺដំណើរការបង្រៀននឹងរៀនហើយសូចនាករគឺគេមានមកស្រាប់ណាបងប្អូនគ្រាន់តែចូលពេញតាមនឹងទៅបាទមិនមានអីច្រើនទេបងប្អូនគ្រាន់តែចំណុច
bà thì tinh tế hay cái lái nính bông con ai cũng bị làm chắc bán này ca chú riêng tại này bà chấm nói ăn nắng cứ bông con ai bông bình dục làm chắc bán bản thân chấm nói đây không khăn nữa ở lớp chỗ đó cầm kẹp để ăn vật mới chỉ làm nó cứ nói trong cõi chấm nói cái lái nắng cả là chấm phơi cứ nơi đậm nạc cao tí pí trong sản quan phải bốn đậm nạc cao tí pí bà đậm nạc cao tí pí thì cứ nè à cái này là tập hợp xã hay đang tăng đa đấy cứ miền đôi khnề này nè tăng đa là tập hợp xã này cứ miền đôi khang lơ mà nhưng nè đôi ta rang này nè bà đôi ta rang này nè tăng đa tí mũi hay chấm nội mũi chấm mũi nó cứ phía rồi có mà ban châu liền nè rồi cô mà nó thay tìm mười ban chủ liền đôi khi nó ngọt nè đôi khi nó ngọt bản thân nó lấy nấy dương đào cho nó đào thì bản thân nó hốt đào mò kháng crom nấy bà đào lấy ra cầm phiền nấy cứ đôi khi này tăng ra tìm mũi cầm một mùa mà chủ liền hay tìm pi ấy sợ liền mà cùng vô người chứ đôi khi này bản thân kháng mục đích ở dương đã lùi bà cái ao dương đã lùi chầu nhớ nghe không muốn cái ao dương đã lùi chầu bà chắc người ta tìm muối mua chuột muối nó kinh dây pì nè cà chua riền bá sa mày nhé kinh dây mảnh cứ sôi chân cò bá kí cứ dây pì cà chua riền bá sa nhưng cà chua riền bá sa cái sự thà cà chua riền bá sa nó ta dương tao thử mình khla đâm bài ban sa chua riền nè bà chẳng đôi chị chim ăn phước chung cái nạn cầm cà cồng sờ lại những từ hay cây lồng ao phèn tí đã không tiền những từ chẳng hay đặc biệt là tập phòng bưng túc cái này ní cứ chim đã tham miên tệ tệ của mà không phum chỉ bao lo bà miên tệ tệ của mà không phum bao lo bản thân cái này ní cứ dừng ảnh đã bản tỏ tiết tham miên tệ tệ của mà men miên tệ không phum mới không sờ lại có miên này chẳng á chẳng riêng đại tới khnông xà lá nâng và nâng khnông phùm bà lo chẳng dương trần miên sẽ tệ nâng bà ok hay nhóm miên chúng nó pí khnông nơi khnông số chín là có cái cây miên từ mùi tới tại nhóm thay mùi tiết đây xa cục ma để miên là dụ buồn chín năm rồi làm chín năm ban chùa liền nơi mà tay đoạt chẳng cái này ní đây xa tại xà lá bọc nhóm miên mà tay chồ lại chẳng nhầm đặt mặt tay chồ mùi tiệt chẳng anh ok hay bần tập mới dừng rìp rộp xa một phía màu thà đâm bày sang mặt tay bán chồ lưng dừng có tờ thù mịch lạ đầy chẳng anh hay chẳng nhầm rìp rộp tặng ọt nước móc bà hay nữa tôi có tờ ấy cứ đổi thầm đà đã lùi thầm đà đó bông bốn lục lùi cứu dừng đặt thầm đà máu hay mấy tí bia tra tuột nạ bàn thoái cho nó cứ đôi khi là khăng lơ mà nhá cứ ta đài lấy cái ao dương này gì thì ta thương mấy đâm bay cắt thay ta trượt hạ năng chẳng dương miền bị chung bùng rừng năng ta bà bùng rừng cả bùng riêng năng riêng là bọc kêu nhưng ta bị chung bùng rừng cái nạn cam ca sập sai pi đầm lại này cả sập sạp xin xin nhưng ta mà đâm bay quạt dọn đằng bị cả sập sai bán chán hay bản tòa bây giờ thực sự cảm thấy tưởng anh ấy là tập phò bây giờ cứ đâm bay cắt bản thỏa trả tụt hạ năng và chẳng bản tòa mới nhận đã lùi thầm mà đã bắn đấy tay đấy sau mình chạy lực tụt hạ nấy cứ chỉ chấm hiền tỷ pì đây hãy chấm hiền tỷ bảy bản tòa bị cay làm o lên tỷ bảy bỏ một tỷ ở rúm cứ gọi bạn phải pru tỷ đây và phải pru liền mạch cứ phải pru từ lơ suy chân a co làm ắt và bạn chân đôi chị chào mừng nhà mưa sôi chân nào làm ắt bà cả cái ok ắt chân mình thay nhau bàn dục sôi chân nào làm ắt mà đã thế nè mưa tới pro ắt khơi chân chào mừng được gần là tháng đi nơi chúng mình phải cài dục sát thì đang bà phần cả product button
bà sao chia sẻ tích chân sông trăm tích nhầm xung rạ khi đây xa tại phần cả nâng cứ mình cảm thấy vui chân chân đây xa vì tổ này về nháy chân nhầm sông thư vị tổ bản này hay chân nhầm thư vị tổ mùi tiết tỏ ná chân sông lục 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 chăm chụp thêm vị tổ còi mùi tiết đây xa vị tổ này về riêng về nháy chân xong select tập năng sản cho chăm chụp hình video của rồi bạn ạ.